Ikonet. Konet. Bayarnya lewat kemarin. Tapi untung ono iki Gusti. Monggo. Sinten? Ndak upload YouTube. Oh, YouTube, Pak. Kok gak upload, Pak? Mas ono kata Mas Aneh aku. Kalau nggak kurang persiapan. Double tip. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah masami'a qalbi li dzikrika warzuqni ta'ataka wa ta'ata rasulika wa amalan li kitabik. Amin. Jamaah pengajian ingkang kawula hormati, alhamdulillah, monggo istiqomah oleh sinau keranten ingkang nate kula sampaiaken satu di antara buah muhasabah yang bisa kita tindak lanjuti adalah ternyata salah satu titik lemah dari sekian banyak titik lemah yang kita alami adalah bahwa kita ini sering tidak segera untuk melakukan eksekusi bahasa saya atas apa yang kita sudah pelajari, atas apa yang sudah kita ketahui. Jadi asring kula panjenengan mireng secara akhlak begini. Tidak lain adalah apa yang sudah kita ketahui itu secara akhlak hendaknya segera ditunaikan agar saat kita menunaikan dan terus menerus kita tunaikan, maka di situ kemudian kita bisa merasakan rahmatnya tunan. Nah, salah satu titik lemah kita kan di situ. Memang beda dengan fikih. Kalau fikih setelah tahu dilaksanakan dan bahkan
ada kecenderungan ekstrim wis ngelakoni akhirnya mengabaikan sudut pandang fikih bagi yang lainnya. Makanya kula panjenengan so akhirnya ngerasakno iya akhirnya kan begitu. Nah akhlak itu pada prinsipnya sama, beda dengan fikih. Fikih mungkin ada sudut pandang yang istimbatnya itu memungkinkan ada perbedaan kecil-kecil. Tapi kalau akhlak itu sebetulnya muaranya sama, rasa yang mungkin beda, gitu loh. Jadi kayak sering saya sampaikan bahwa dengar adzan itu kalau kita tidak mengistiqomai, maka kita tidak akan mendekat pada rahmatnya tunan. Kita tidak bisa merasakan khilawatal iman, manisnya iman. Jadi manisnya iman itu sebab ditunaikan berlanjut terus. Jari ini dokter waduh karo awak munas ngenyah sego. Sing wiwitan rasane sepoh. Tapi kenyang terus ojo ndang dilek-lek. Sing cukul napa? Rasa legi. Iku nek ilate jek waras. Nggih ta? Ya kira-kira ngoten. Mangkane balik monggo dalu niki dipun syukuri paling boten kanthi waosan alhamdulillah jek istiqomah oleh sinau. Mugi-mugi sarana sinau, sarana thalabul ilmi, sentuhan-sentuhan semakin terasa sehingga memunculkan kekuatan pada kita masing-masing untuk segera menunaikan. Sing wis seru ya ayo. Jadi kalau ala bidzikrillah tatmainnul qulub, zikir menenteramkan hati. Ya segera diwujudkan. Lho ya apa? Tunaikan sudah zikir. Engko lak terus nemu, iya. Tibake golek tenang iku malah sing ketemu gak tenang. Justru nemu gak tenang, disitulah kita akan merasakan gak tambah bulet ae. Ya kan kita. Sehingga jadilah filosofi ngalir saja, ngalir. Wis mudah-mudahan lah. Salawat dan salam teratur pada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tulodo kanthi purna. Muga-muga kula panjenengan sedaya estu dadi umat Nabi dunya dumugi akhirat mangkenipun amin. Jamaah pengaosan ingkang kawula hormati niki nglajengaken hadis angka sekawan lawagi nggih. Sing kala wingi ya wis sak derma niku dipun cukupi nanging dipun sertai kesadaran bahwa apa yang tertera di hadis-hadis sebelumnya ya wajiblah secara akhlak untuk kita baca ulang terus. Bulan balenan niku ndadekno nang wicaksanane urip. Nek bahasa ayat ayyukum ahsanu amalan. Kita sering kula sampekno. Tibake urip iku mung sak derma bolan balenan. Ayo. Jenengan ora alik ya apa ya wis urip ya wis iku. Bolan balenan. Jenenge isak engko ya petang rakaat, takbire ya ngono, sujude rukuke ya ngono iku. Tapi rasane beda. Aku sujud di rakaat pertama mbek sujud terakhir iku tibake beda. Sing sujud terakhir kepengin suwe. Sing sujud awal mang lho kok kepengin ndang ono sing ngoten. Ngoten lho. Jadi itulah arti ayyukum ahsanu amalan. Aku takduk ambek cak wagi ku semakin sering takduk itu semakin cukul rasa pase duluran.
Masya Allah, anjane temen kok Gusti Nabi paring wejangan paseduluran niku kal jasadil wahid lah. Jadi membuahkan hikmah, membuahkan rahmat dan menjadikan nikmatnya perjumpaan. Nah, tak panjenengan ketemu bojo tak tuk kok dadak bosen. Bahaya nih. Wong urip iku mek bolan balenan. Ngaji ku ya ben Senin nek kula, ngoten lho kita. Mangkane monggo wis muga-muga lah. Jadi kembali hadis-hadis sebelumnya monggo di waos bolan balen terus, mudah-mudahan semakin sempurna pemahaman kita, kemudian semakin nikmat menunaikan pesan akhlak di hadis sebelumnya. Nah sekarang lanjut ke hadis yang angka sekawan. Monggo Pak Wagi. Dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu an, sesungguhnya seorang perempuan datang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan membawa kain hangat tenunan. Ngeten, enten cerita terus sahabat Sahal ibnu Sa'din. Rasulullah kehadiran tamu, yang mana tamu itu ja'at ilan nabiyyi biburdatin mansujatin. Rawuh datang Rasulullah nggawa kain sejenis selimut ya panjang sarung. Tenunan sendiri. Ngaten lho. Beliau hadir pada Nabi. Terus dia berkata, terus kain ini kukerjakan dengan tanganku yang aku menyulamnya. Terus agar engkau yang memakainya. Nah, rawuh datang Rasulullah lajeng sanjang. Iki bahasa bebas lho Pak ya, bahasa awam mungkin jenengan waca dhewe lah. Oh, saiki wis zamane maju kok ya. HP ku isine 30 juz. Dadi tibake wong-wong ngenteni komat ambek buka HP ku ya ana sing WA-an ya. Tapi kalau aku ndelok dheke tibake maca Quran. Monggo. Ngoten lho. Nah, ana sing isine Kutubus Sittah di dalam HP-nya itu. Nek wis canggih-canggih wis. Makane murid saiki lah tulisannya elek-elek. Soale LKS-an. Zaman ambek awak biyen lak benten nggih, ana pelajaran halus. Ngono. Masyaallah. Pun. Iki bahasa awam. Rawuh datang Rasulullah lajeng sanjang. Gusti Nabi, kula beto sarung kain tenun. Niki kula tenun dhewe, kula garap dhewe. Lajeng kekajengan kula niki kula kepingin napa sing dados karya kula niki jenengan asta, jenengan damel. Ngoten. Ini yang kemudian menjadi salah satu dasar apa yang kita kenal dengan hadiah. Hadiah itu bahasa Arab, Pak. Jadi nek Pak Jokowi ngomong tak kasih hadiah, sampean kok apel sepeda itu ya. Engko nek kaos diuncalno bukan hadiah. Nek bedek-bedekan iku ya hadiah. Hadiah itu bahasa Arab. Dalam Quran dulu pernah kita kaji ya. Ada satu praktek pemberian hadiah yang saat itu sebagai pemberi hadiah adalah Bilqis. Lho biyen wis tahu lho Pak, emang lali ta? Jane ya enak ngaji ambek wong lali ya. Itu Bilqis itu. Dan pemberian hadiah itu adalah hasil dari rapat kabinet Bilqis. Memang rapat itu. Baca itu di dalam surat 27 ya. Ya coba lagi enggak apa-apa. Di surat 27.
ayat 35. Itu kan rapat sebelumnya itu. Para menteri di jajaran kerajaan Balkis setelah nerima surat sakti dari Nabiullah Sulaiman yang ndak baen-baen, bunyinya mek sedikit tok. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ini surat dari Sulaiman dan surat ini diawali dengan bismillah yang kemudian menjadi perbincangan panjang di kalangan mufassir. Iki termasuk ayat bismillah itu termasuk ayat apa? Gak. Dari ayat ini asline ngoten lho, Pak. Terus ana sing ngarani Fatihah iku tanpa bismillah, ana sing ngarani Fatihah iku pakai bismillah. Lho terus nek geger monggo. Ndek monggo aja. Ngoten lho. Sawenengane lho mek geger ya. Jadi kembali dari situ awalnya sudut pandang itu kemudian memunculkan perbedaan sedikit gitu. Nah, setelah nerima surat dari Sulaiman itulah kemudian di ayat 35 ya napa? Dan sesungguhnya aku akan mengirim utusan kepada mereka dengan membawa hadiah. Loh. Wa inni mursilatun bihadiyatin. Wis begini aja. Para punggawa. Surat iki ketoke ya diarani temen ya, temen. Sebab sapa sing wani ngomong lantang di hadapan seorang ratu namanya Balkis. Ya nek Bambang Tri ya. Iki ngomong temen iki, Pak. Wah iki ketoke ya temen, ketoke ya enggak. Kita harus teskis kebenaran dari isi surat itu. Lho ngoten, Pak. Iku ratu yang sejati. Ngoten lho. Andai kan ada persidangan tentang sah temen enggak asli ki surat teko Sulaiman, datang itu, Pak. Balkis itu. Nah, wis akhirnya apa kata Balkis? Dan aku akan menunggu apa yang akan dibawa kembali oleh utusan-utusan itu. Fanadhiratun bima yarji'ul mursalu. Ini target namanya. Jadi bahasa gampang ini loh. Bahasa awami. Dilok guneme rodok melete. Rodok melete gimana? Saya coba ngene ae. Ayo ditamoni sampean tak utus rono nggawa hadiah ngene. Fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Bima yarji'ul mursalun. Nanti kita lihat apa reaksi mereka saat melihat kehadiran kita dengan sekian banyak hadiah. Jadi hati-hati loh dengan hadiah loh, Pak. Itu dibicarakan Quran bukan sekedar cerita Nina Bobo. Bukan sekedar cerita. Ceritanya Quran itu adalah cerita yang nuansanya yang nilainya adalah sedekah. Gak macam-macam. Iya nek cerita Sangkuriang. Kancil nyolong timun. Tapi ini ceritanya Quran. Berarti ada muatan-muatan akhlak. Ada rambu-rambu yang dipesankan untuk kita. Jika bahaya harus diwaspadai dan dihindari. Jika baik ya tunaikan seperti yang ada dalam cerita. Ngoten. Jadi Balkis ngomongnya fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Kita lihat nanti ya apa sih reaksine sing jarine Sulaiman iku ngene-ngene. Atas hadiah yang kita bawa. Kira-kira ngaten ya. Wis. Setelah berjalan akhirnya ya apa? Maka tatkala utusan itu sampai kepada Sulaiman, Terus Sulaiman berkata, apakah patut kamu menolong aku dengan harta? Terus Maka apa yang diberikan Allah kepadaku lebih baik daripada
apa yang diberikannya kepadamu. Ngoten. Nabi Sulaiman memberikan respon dan diabadikan di dalam Quran. Beliau menyatakan atumidunani bimalin. Kira-kira bahasane, anggitmu aku itu kena kok tuku ngono ya. Anggitmu aku itu kena kok lego ngono ya. Sekali Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Sekali saya bilang ini atas nama Allah dan kamu harus tunduk, maka itu adalah harga. Kok namanya? Itu namanya punya pendirian. Atumidunani bimalin, dan dia punya keyakinan fama atani Allah khairum mimma atakum. Apa yang sekarang dalam genggaman saya, dan itu adalah bukti pemberian Allah, kasih sayang Allah pada saya. Iku nek dibanding ambek sing kok gawa iku lho gak ono sak amput ambek damput iku beda lho Pak ya. Harus dibedakan. Iku gak ono sak amput itu. Lho. Nah, ini cerita, tapi paling tidak di majelis kita ini mencoba mengambil hikmah. Hati-hati nek kula panjenengan sedaya ari kalane arep peparing sing jenenge Hadiah. hati-hati kalau panjenengan ngasih hadiah, karena di balik hadiah itu sesungguhnya ada target dan kepentingan. Bek sih jenengan kayak hadiah karpet barang kalah terus lah ono sih, artinya ada. Hati-hati kalau memberikan hadiah. Dan itu boleh, memang ada, boleh. Seperti di dalam hadis ini, seorang datang pada Nabi bawa kain tenun terus bilang, Nabi niki kainan kula dhewe. Lah kula kepengin napa sing dados napa hasil karya tenun saya ini nanti jenengan yang make. Loh. Di sini tidak disebutkan tujuan dia memberi. Karena itu di dalam kajian syariat fikih, memberi itu kan macam-macam. Wong ngekei siji krana tresno. Halo? Boleh. Karena panjang begitu cintanya pada anak yang hafid Quran. Masya Allah, krana Pak Wagi sugih diumrohno. Hadiah untuk kamu nak, karena kamu hafid 30 juz, kamu umroh bapakmu, emakmu, adikmu. Wow. Boleh enggak? Boleh. Meskipun hadiahnya kecil, tapi di satu arena yang diharamkan oleh Allah juga enggak boleh. Meneng-meneng Pak Wagi setangan diguak mauring-mauring. Tiba ya apa? Iki setangan kenangan dari mantanku. Loh. Ih haram ini Pak, buang aja itu. Katanya sepele, hanya sapu tangan. Makanya sampai dadi lagu ya, sapu tangan. Apal katanya Maggie Z namanya. Tapi kalau hadiah dalam hal kebaikan boleh. Iya, jadi kasih hadiah karena tresno. Kasih hadiah karena prestasi, kasih hadiah karena boleh macam-macam itu. Nek kasih hadiah karena bedek-bedekan, boleh. Pak Jokowi biasa senangane bedek-bedekan. Sampai arek cilik, POPO, LILI, SIC dibaca sambo, hadiah. Ngono arek. Nggone postingane arek TikTok. Terus mboten bulet nggih. Bahkan nuwun sewu lho Pak, nuwun sewu. Di dalam surat niku surat 8 ayat 63, belara titik gak apa-apa. Nek belara ngaji insyaallah gak diuring-uring kok sampai wong mburi ya. Di surat 8 ayat 63. Gusti Allah niku dawuhe ngeten, Pak. Ya napa? Ayat 8. Ayat 63. Dan yang mempersatukan hati mereka, orang-orang yang beriman, walaupun kamu membelanjakan. Ulangi. Dan yang mempersatukan hati mereka, orang-orang yang beriman. Wa alafa baina qulubihim. Alaf itu, alif itu artinya lentur, lembut.
jenengan nate nyepeng apa ya sing lembut iku ya. Ya lembut lah. Ya. Sing lembutno, sing ngeluk, sing nglenturno atine wong mukmin padha mukmin iku Gusti Allah. Jangan lupa lah ya. Allah. Yang melunakkan hati itu adalah Allah. Ngoten lho. Makane kula kapan niku guyonan ngeten. Ya wis sering tak sampaikan. Likulli syai'in tadullu likulli syai'in lahu ayah. Nas ngerti ya. Ing sekabianing suwiji. Ingat lho ya. Ing sekabianing suwiji. Iku Gusti Allah mesti ndeleh ayat. Ayat itu tegese tondo. Segala sesuatu ada tanda yang disisipkan oleh Allah. Nah ini nek dionceki temen tondo-tondo sampai mate, awak gak kok bergeger, Pak. Nah awak iku kok bergeger iku kan soalnya kurang kurang penggawaian. Akhirnya penggawaian geger-geger di cukup. Nek bahasa jasad kita itu, Nas, awakmu kok wis wanen. Normal loh ya. Itu tanda. Meneng-meneng awakmu ngadeg kok rodok ndrinding-ndrinding. Tanda mboten? Tanda. Dan selama ini kita reaktif. Kok rodok gringgingen, kok rodok bengel, kok rodok berkunang-kunang, kok gampang pegel, Masya Allah. Dibandani temen, ditukokno tester. Nah timbangannya nanggone puskesmas bayar ya. Tuku tester dhewe sekali beli untuk selamanya. Akhirnya ben minggu itu ngetes darah, kolesterol piro, asam urate piro. Dan itu tidak salah, saya katakan tidak salah, alami kok. Cuman sentuhan akhlaknya adalah Nas, lapos ya awakmu iku lho, nek wis ana tondo-tondo fisik iku kok begitu sigap. Apa sigap iku? Mbok siap siaga. Kaya wong lanang bojone meteng. Ya toh, nggone mobil bidan itu. Nek urusan fisik kamu sigap. Tapi mbok yo sekali-kali sigap kok. Lapo yo ana adzan iku kok gak terus. Halo, saya tak kena tak gak? Lho apa tak getno maneh? Lho. Kan sebenarnya butuh dibelikan tester ini ya. Kenapa ya? Wong ayate Gusti Allah iku idza tuliyat alaihim ayatuhu idza dzukirallah nek Allah disebut wajilan. Pemahaman saya itu artinya nek wis ada asma Allah bergantung konteksnya. Langsung ada kekuatan dahsyat saya untuk mendekat. Iyalah Allah Akbar Allah, saya harus mendekat sholat. Subhanallah, berarti ada sesuatu yang ajaib di situ. Sing kapan itu dikaji Pak Oki di pertanian. Hati-hati panjenengan nek wis kena ajaib gitu ya. Ajib lah. Jenenge ajib itu kadang-kadang ndadekno saraf-saraf inti itu menjadi mati meskipun sejenak. Irung ambu gurine gule di posisi awak poso jelang buka. Barang ambu sereng ngono iki lho dadak saraf sekitar lambe matek jret ngiler terotos. Ayo. Lah nek saraf sekitar otak, sekitar hati ini mati. Makanya Gusti Allah pesen fala tu'jibka amwaluhum wala wa aula. Dalam hal kemunafikan Gusti Allah pesen pisan-pisan awakmu aja gawok Nas lho ngono ya. Ngerti gawok ah? Ketenggengen. Dilok dunyane wong sing masyaallah ketenggengen. Kaya ceritane Korun pas metu bizina dengan segala pepaesane, wong iku ketenggengen. Sampai duwe cita-cita, "Dani yo aku kaya Korun." Mbok. Lali nek Gusti Allah sing paring rezeki. Nggih ta? Lah, iki mang ngomong apa sih kaitane? Ayo. Blarae kadoan no. Dadi balik
Sing nglenturno ati iku Gusti Allah. Monggo. Jadi kula panjenengan nek tester lapo ya. Idza tuliyat alaihim ayatu zadathum iku ayat. Dan itu sudah di luar kepala kita. Ayat diwaca zadathum iman, tambah imannya. Dan Rasul mengatakan tanda tambahnya iman adalah kualitas taat. Langat tenan. Yazid wayangkus itu iman. Iman itu yazid wayangkus, nambah kurang. Yazidnya bitaah konas nek gelem muhasabah. Ari kalane kualitas taatmu semakin bagus, kuantitas taatmu semakin menjamah sekian banyak kesunahan, maka iku nuduhno asline imanmu iku grafiknya naik. Tapi kok kasunyatane maksiatmu secara kualitatif itu semakin jos, apa ono ya? Maksiat semakin ono gak ya? Ono maksiate lo tambah nek basa Jawa wasis. Apa wasis iku? Ya lekoh nek apa lekoh iku? Sampeyan iki asline wong Jawa tak Jerman ya. Jadi maksiate semakin sempurna, kuantitasnya apa namanya jajahan kewilayahan maksiatnya semakin luas. Tambah nyekel HP, tambah kenal semakin banyak wilayah kemaksiatan. Lho kok iku sing terjadi padamu Nas, iku berarti yang Gus, imanmu iku menurun. Iki nek gak ndang kok hentikan, ojo kok iman, darahmu menurun, awakmu kayak kangkung. Iya. Kalau darah menurun kayak kamu tidak punya daya apa-apa akhirnya. Lah nek imanmu menurun jur kok umbar. Lho. Lah jadi muhasabah lapo ya nek aku diwacakno ayat iku lho kok gak nambah blas keiman saya. Ada apa? Segera beli testernya. Apa testernya? Lah nek darah tinggi lah ono alate ya. Ini kan mestinya ada itu. Ayo. Ono apa aku iki? Terus jarine Gusti Allah nek moto ndelok ayat-ayate Gusti Allah apa lahum ayunul la yubsiruna moto ndelok ayat-ayate Gusti Allah ngene-ngene kok rasane gak nyenggol blas ya nanggone ati. Kala-kala krungu tekok speaker innalillahi wa inna ilaihi ya Allah sing cukul iku tibake gak rasa ya Allah aku akan begitu nanti gak innalillahi wa inna ilaihi gak lido Anas matek iku ngono wae gak ada apa lho gitu lho. Iku lek dioncai lahu ayah kan seperti itu. Nah balik atiku sing ngeluk iku Gusti Allah. Saya sering sampaikan tugas kita hanya sebatas ikhtiar. Sampai Gusti Allah ya apa dawuhe? Walaupun kamu membelanjakan semua kekayaan yang berada di bumi, Lau anfaqta ma fil ardi jami'a. Iki basa Sumbar nih. Ayo Nas. Sogemu sak pira? 9 naga kok dadekno siji sehingga awakmu dadi oligarki temenan Nas. Kelompokno donyamu Nas. Tokno bandanono. Supaya atine wong iku iso lho. Ya apa jare Gusti Allah? niscaya kamu tidak dapat mempersatukan hati mereka. Ma'alafta baina qulubi. Tidak bisa. Makanya jur kula panjenengan diwuruki tawadhu kali Gusti Nabi. Apa namanya? Ya muqallibal qulub. Gusti panjenengan sing molak-malik manah. Sabit qalbi ala dini. Mugi panjenengan ngekehno, ngukuhno, menancapkan, mematri hati kami itu bergantung pada dinmu ya Allah. Lho ngoten. Iku gak mau sadurunge dijalukno nang Gusti Allah kan butuh ikhtiar. Nggih ta? Nah, latihane ya bitaat niku. Kula nanti ketemu kanca.
Beliau itu khas peternak ayam Jawa. Ngoten lho. Cerita dari sekian kalimat cerita niku enten sing kula ceken, tak cekel cek. Masyaallah. Beliau cerita betapa nikmatnya jadi petani ayam Jawa. Kula niku panas nek ndugi plek niku. Pitik niku situk-situk moro tak lus-lus ngono. Antri. Terus yang saya temukan ada lagi ini, ya Allah, ngono ya. Ini cuilan loh Pak ya, secuil fitrah yang diajarkan oleh dunia hewan pada kita adalah peristiwa di mana ayam-ayam yang sudah mengenal, nah iki lo jeragane, iki lo sing Jawa, iki lo sing biasa ngekei panganan, iki lo biasa sing noto nek pating lengkrah ditoto. Ya wong iki. Dadi nek iki mlebu beleng iku mesti masuk tidak dilus-lus, dilek ganti sijine moro-moro ngoten, Pak. Masyaallah. Lah pikiran kula mestine menungso nang Gusti Allah iku kaya Gusti kula kepingin dilus. Lega ya awake. Ayo. Lho sik saiki jeragan riko sapa sih? Jarene Allah waliyul ladzina Jadi Gusti Allah waline kita. Kan mestinya seperti itu. Begitu kita kenal pada Allah, ya Allah, sing ngekei rezeki panjenengan. Ya Allah, ati kula kok watos, mestine ya mrunu adule. Lah awak gak kemau winter ya tambahane. Ya iku sing garakno. Ngaji apa iki, Mang? Karo sampeyan. Jadi balik hati-hati saat kita memberikan hadiah. Niatkan dengan niatan yang diridhoi oleh Allah, jangan sedikit pun tersisipi oleh kepentingan duniawi dan juga ambisi. Ngene lho. Makanya tenang saja, tenang. Dadi oligarki mbandani dhuwit ngene-ngene, tenang, penyadaran tetap kita lanjutkan. NKRI tetap harus menjadi milik pribumi. Lho kok ngono. Ya kira-kira ngoten lah ya. Terus yang kedua, kula panjenengan sedaya monggo atos-atos ari kalane nrimo peparing hadiah. Hati-hati lho. Wong iki nek wis ngeten bahaya. Ngoten lho. Kecuali hanya pada Allah. Makanya kula nate sanjang Nas, di samping urip iku mung sak derma wolan walenan. Urip iku asline mung sak derma nrimo. Isokmu iku mek nrimo. Ayo. Usaha ya apa terus kita bilang kita hanya berusaha. Allah lah yang itu bahasa Jawa nih, berarti awakmu isone mek nrimo. Lu jenenge wong nrimo, biyen lak tau tak kei resep nggih, jek eling. Wis dilakoni gurung. Nek kula belajar nglakoni, Pak. Pokoke Nas kon nek kepingin nrimo, njur rasa nrimo iku nikmat. Coba biasano. Pas nrimo, fokuslah pada apa yang kamu terima. Kamu akan nikmat. Ojo pisan-pisan ngelirik barang sing diterima ambek tangane wong ngersula. Ayo Pak Wagi didadekno dirut BUMN dadak aku gak didadekno apa-apa. Susah, Pak. Lenggen ta? Jadi terima tek kok dikae sehat, alhamdulillah. Ojo ndelok sehate wong liya. Sehat alhamdulillah diramut. Kok dikae lara ya apa? Ya apa dikae lara ya? Lah salah angel alhamdulillah iku anggitmu. Kula wis ngalami lara iku. Aduh ya Allah. Kadang-kadang aku eling iya sih. Awak iku mung sak derma nrimo. Jadi nerima itu hati-hati. Nerima itu hati ya sama dengan cerita tadi. Gara-gara nrimo peparing terus akhirnya awak iso dadi ngawula. Krana yakine Allah, keyakine awak iku nanggone Gusti Allah War-Razzaqul Fattahul Alim. Lah ngoten nah, ngene Asmaul Husna. Maka ngawulane nang Gusti Allah. Lagi kelendran Allah dadi ilang sing ngekeki wong. Pak Presiden Wagio ngekeki aku jabatan. Lho. Wis Pak. Tek
kental dadine. Jare wong Jawa iso dadi goblok. Apa? Goblok dadak. Hati-hati tadi monggo. Jadi balik. Itulah cerita yang hikmah yang bisa kita ambil dari ceritanya Nabi Sulaiman. Jadi dia terima. Tapi dia katakan, sing tak terima saiki lho. Kan ngerti, iku kok Gusti Allah. Dibanding ambek sing kok gawa. Awak iso ngoten mboten. Wis muga-muga lah nggih. Nah, wis. Balik ten kene hadis. Endi ape iku, Mas? Nah, ya napa iki? Ndang mari Pak. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengambilnya karena beliau butuh padanya. Niku bahasa gampangnya ngeten. Iku dilalah. Dilalah niku napa? Kebenaran. Hah? Kebenaran. Iki wong Jawa ya gotak-gatik. Dilalah iku nek kula nate sinau biyen nanggone praktisi begitu. Dilalah iku artine minain dillah. Kabeh iku teko ngersaning Gusti Allah. Bahasa kasus ini adalah ana wong ngekeki lho kuasane Gusti Allah, aku lho sak temene butuh. Mboten bulet. Lho beda lho Pak rasane, Pak. Aku dadi takmire masjid. Asline duwe krentek katene jembarno latar. Wis tak pikir, tak rapatno mbek kanca-kanca. Min indillah, semua itu dalam garis kuasa Allah, kersaning Gusti Allah. Lho kok dadak ana saudagar kaya jenenge Pak Wagi ku lho tawa. Halo? Lho iki lha apa? Jenenge tumbuh ketemu klopan. Iku dilalai lho Nabi saat itu bahasa redaksi hadisnya ya. Dikatakan fa'akhodahan Nabi sallallahu alaihi wasallam muhtajan ilaiha. Dilalah Nabi waktu itu kok ada rasa butuh. Memang aku sak temen sak durunge ya jane butuh iku. Makanya menjadi tuntunan akhlak ya nek iso awak iku dadi wong iku belajarlah nutup butuh. Ngertos ta? Lah ana wong biasane ngudal butuh ya toh. Butuh itu diomongno sampai ngarang kebutuhan. Itu bahaya itu. Ngaten lho. Nah, Nabi butuh. Lho pas butuh lho gak ngomong nang sapa-sapa. Min indillah, kersaning Gusti Allah. Ana sing ngetere kain tenun. Pun akhirnya diterima ambek Nabi ya. Kira-kira ini bahasa awam saya. Ya terjadilah kebahagiaan dari kedua belah pihak. Jadi sing pihak memberi ku seneng ya Allah, peparingku diterima mbek Nabi, terus digawe Allah. Nabi yo alhamdulillah aku ya asine pirang-pirang dina iku yo mikir pirang-pirang dina iku yo bayangno jane ngene iki duwe kain burdah ya pasti ketoke. Lha ngaten lho. Akhirnya ya apa? Lantas beliau keluar kepada kami. Terus Sesungguhnya kain itulah yang menjadikan sarung beliau. Terus Lantas Fulan berkata, berikan kepadaku pakaian itu. Alangkah baiknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda. Ngeten. Niki bahasa ringkes ya. Mari dikei dipakai ambek Nabi. Kayak aku iki pakaian iki dikei iki. Iki persenane manten. Dadi kula dadi dulur, ana dulur dadi manten, terus aku dadi sinoman. Nah, aku oleh seragam. Ngoten lho, iki gratisan iki, Mas. Karo sampean. Nek katakan ini yo karo. Kita gawe ning ngaji rek ngoten. Lah, bareng wis digawe ketemu Pak Wagi. Masya Allah, saya ini klambine rasuane Pak Anas. Kula jane ya pantes gawe ngono, kira-kira ngono Pak bahasane. Nah, sense, kan bahasanya kan begini. Atsuniha ma ahsanaha. Ahsan itu adalah bagus sekali pas nih.
Kula ndamel nggih seneng ngoten niku. Betapa halusnya perasaan Nabi. Perasaane Anas nang Pak Wagi halus sekali. Pak Wagi ngomong ngono, "Nggih, saged kula mlebu tak copot." Monggo Pak Wagi. Ayo terus hadis ini lah ngono ya apa? Ayo. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Terus? ya, Ya. lantas beliau duduk di majelis, Terus? lantas beliau pulang, Terus? beliau melipat sarungnya, Heeh. lalu dikirimkan kepada laki-laki tersebut. Coba. Itulah Rasulullah. Kula panjenengan so meleta-melete umatnya Nabi ngono tok. Wis ayo wis. Lulus agak. Yo gak masalah burda wis jajan iki wis oleh piro riko? Situ-situ ah. Aku oleh 5. Jajal Pak Wagi ngomong, "Masya Allah Pak Anas gangsal." Kula nggih jane seneng nek nggo 5 damel lari-lari teng nggen kula. Kira-kira Anas ngekeki? Ya bagi aku lagi. Iku urusan panganan lho gak lulus. Mbok apa meneh aku mrene nggawa apa? Alpat. Oh, lah Pajero Alpat to. Iku kan seiring ambek Alpateka ya. Aku ngumpak Alpat tak parkirno kono. Lho, Pak Anas sama Alpat. Alhamdulillah. Wah, kula semua damel ngoten ya napa ya, Mas? Kok pantes wae. Langsung meneh BPKB kuwabe tak kena Pak Wagi. Ya gak mungkin kedadean ngene iku rek. Tapi secara akhlak cerita dari Suhail, sahabat Suhail ini kan memberikan isyarah pada kita. Begitu loh, sesama saudara. Kok iso saiki saling melaporkan iki lho ya apa terusan. Gak masuk. Wes. Ayo nek dipikir lah. Ayo. Wes, kate mari iki soalé. Akhirnya diparingno. Ngaten lho. Lah jenenge wong sakmono kae, ya napa akhire? Sebagian kaum berkata, Terus? alangkah baiknya perbuatanmu. Terus? Kain yang dikenakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Terus? dan beliau dalam keadaan membutuhkan padanya. Terus? Lantas kamu memintanya, Heeh. sedang kamu telah mengetahui Heeh. bahwa beliau tidak akan menolak terhadap orang yang minta. Wong-wong maido nang Cak Wagi. Lah iki nemen nih awakmu. Masih goblok ya ojo nemen. Lah wong awakmu lak ngerti Anas iku. Ojo kok kon ngomong jaluk. Awakmu ngelirik tok ketok seneng dikekno. Anas kok. Contoh. Engko digawe contoh Nabi tambah bingung orang ketiga ya. Langsung aja ta ya. Nabi itu seperti itu. Begitu pedulinya pada saudara. Masya Allah. Aduh. Makanya ojo pelita. Saya sering bilang taklim itu membuahkan ketawaduan. Iki lho ceritane ngaten. Wong maido lah ya cik nemen iki sampean niku. Mosok sampean gak ngerti. Nabi ya butuh ngene iku. Dan sampean ya wis ngerti pirang tahun urip ambek Nabi, mosok gak kenal. Nabi ku Masya Allah. Ojo kok awakmu bloko suton njaluk. Awakmu mek nyekel-nyekel ngene tok dikekno. Masya Allah. Ayo. Sampeyan aja meneng lho, Pak. Iki wadul ya. Loh, tiba dheke lho, Masya Allah. Ya napa jawabane? Dia menjawab, Ya apa? demi Allah, Heeh. aku memintanya bukan untuk aku pakai, Terus? tapi untuk kain kafanku. Loh, tiba ya apa? Sahal berkata, Terus? kemudian itulah yang menjadi kafannya. Bayangkan, dia minta bukan karena main-main dan bukan karena nafsu ingin memiliki, tapi ada pikiran ukhrawi. Aku kepingin meni-meni mayitku dibungkus sampai kain itu. Meskipun di riwayat lain sebaik-baik kafan adalah kain yang dalam bahasa hadis sebab iku calon gawe buntele. Halo? Loh, buntele apa? Batang. Bahasa hadis kan begitu. Nah kita ini semuanya calon. Iya nah. Makanya ana wong turu wae gak punya hasil yang hikmah, mesti wong Jawa ngarani anjene awakmu ketesuk. Oh kok arune. Wallahu a'lam. Semoga-moga
akhlak yang tersisip terkandung di dalam hadis keempat ini menjadikan pelajaran buat kita sehingga menyongsong hari-hari ke depan yang mesti akan kita nuansai dengan salah satu peristiwa itu. Mudah-mudahan kita betul-betul dekat dengan apa yang ditunaikan oleh Rasulullah dalam rangka serawung dengan para sahabatnya. Niku mawon nggih ingkang saged kula sampaiaken. Kirang langkung nyuwun ngapunten. Astagfirullahaladzim. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.